Tav hnangv, ih mus tau ob lub nor tsis txhum lawm nab. Ih mus tau ob lub rau lub nor los ib chim tsaus ntuj ces tej zaum 2 moos los 1 moos ces ib mam txhum pem lawm. Ib tuaj ntev heev tsis txhum lawm lawm. Lwm zag tsis tuaj lawm lauj. Tsis caij tej nyuag hoom no lawm os lwm zag. Lwm zag ces caij lus hais tuaj xwb tsis caij nyuag hoom lawm. Ntev dlhau lawm. Tab tom nyob rau nyuag hoom.